Saluton al ĉiu, jen vo dia via dio. Kaj nun mi estas en la flughaveno de Berlino. Mi estas ege laca, ĉar mi ĵus flugis dum pli ol 24 horojn entute. Mi flugis de Aŭstralio al Doha, kiu estas en Kataro, ne la lando de Kato, ĝi simple nomiĝas Kataro. Kaj poste mi flugis ĉi tien, kaj nun mi devas atendi horon, ĉar baldaŭ venos Charles. Mi forgesas el kiu lando ŝi flugos, sed ŝi surteriĝos post horo, kaj tiam ŝi gvidos min al la domo de Chuck, kaj poste mi iom post iom kuniĝos kun la teamanoj de Amikumu kaj aliaj esperantistaj amikoj. Pardonu min pro mia aĉa Esperanto, mi vere bezonas dormi kaj nun mi odoraĉas. Mi ĵus eltrovis, ke la flugo de Charlotte malfruos 24 minutojn. Do mi supozas, ke nun mi simple spektos germanan Netflix, ĉar mi havas nenion alian por fari. Do tre ege baldaŭ Charlotte surteriĝos ĉi tie en Berlino, kaj mi ĵus havis frenezan ideon. Mi intencas skribi ion en Esperanto tre stultan en ĉi tiun taglibron mian. Kaj mi simple montras ĝin ĉe la pordego, el kie ŝi elvenos. Do jen mia tre bona elpensita noto por ŝi, montrilo. Mi nun estas ĉi tie kun Charlotte, kaj kiel vi povas vidi, ŝi estas mia persona, kiel nomu ĝin? Portisto, ĉu supozas? Yes. Nun mi atendas pri egaleco en rilatoj inter amikoj. Mi tre ŝatas egalecon. Ĝi estas bona por mi. Foje viroj portas sakojn, foje virino. Do ni finfine estas en la buso kaj nun ni iras al la domo de Chuck kaj Judith. Kaj poste ni verŝajne manĝos kaj tiam vojaĝos al Ŝetercino en Pollando. Bone. Do ni nun estas en la lifto de la konstruaĵo de Chuck kaj ni iras al la apartamento kune. Kai espereble ni vidos Chuck kai kelkaj aliaj, mi forgesos, ni vidos. Salutaĉon! Saluton! Mi volas vomigi miajn. Estas bone revidi vin. Saluton! Ĉu vi filmas? Ne, mi ne filmas. Ne! Oh, jes, surmetu viajn ĉapelojn. Jes, rigardu! Jes. Ĉar ni kiel bonaj esperantistoj dum Kristnasko decidis forlasi niajn familiojn por viziti aliajn esperantistojn. Mi prefajfas, ĉar estas ne do estas nur katolika Kristnasko, kiu nenion festas en Rusio, ĉiuj laboras bene, elektos donacojn por nova jaro. Neniu festas tiun stultan Kristnaskon de vi. Ne diru tion, estas tiom multe da kristanoj, kiuj ne, ili ne plu spektas. Almenaŭ en Svedio oni festas je la dudekkvara. Mi simple volas, ke vi havu malpli da spektantoj. La jutuba mondo detruiĝis. Falus en fluo, sabotaĝo de via kanalo. Sed kutime. Kutime kiam mi faras filmojn kun aliaj esperantistoj, ekzemple Chuck kaj vi, mi gajnas spektantojn, sed poste kiam mi revenas hejmen, ili malaperas. Damne, kion ni malĝuste faras? Ne spektu lian kanalon. Mi pensas, ke vi tute ne rajtas kritiki min, ke mi fortimigas katolikajn spektantojn, ĉar vi jam fikis Zamenhofon. Tio estas multe pli. Nu. Li okulumis min. Katolikoj fikas, sed ili ne parolas pri tio, ĉu ne? Sed li parolis pri tio. Mi nun scivolas, ĉu mi havas sekvantojn el Omotanoj, la religio el Japanio. Ĉu vi volas kuniĝi en nia filmo? Ĉu vi volas diri ion? Mi nun ne pretas. Ne pretas? Bone. Ni kaptos ŝin poste. Mi metos la ĉapelon sur ŝi. Iru manĝi. Manĝu. Kaj nun mi kaj Chuck finfine povos havi nian tre romantikan nokton kune. Mi observas vin. Vi estas la tria rado. Eliru. Sanon. Ĉiam devas esti tiu homo en la grupo. Estas espero en la mondo. Yes. Nun mi estas la kameraisto. Ĉu ĝi jam rekordigas? Do hodiaŭ mi instruos al vi kiel aŭstralianoj manĝas.
Ni tractas gin kvazaŭ ĝi ankoraŭ estas vivanta estaĵo. Bone. Kaj nun, ŝarlotoj montras al vi kiel manĝi kiel eleganta homo. Edukita, bone en video. Eleganta homo. Eleganta homo. Tio estas ege eleganta. Ni vidas. Sed samtempe vi devas ĵeti la harojn kiam mi manĝas tion. Kvazaŭ vi estas en ŝampua reklamo. Eble tio estas iom malhigiena afero. Dum Kristnasko mi multe kuiris. Kaj mi diris, oh, se iu trovas haron en la salato, estas mia. Do, mi provos denove. Mi... Sed se vi uzis bonan ŝampuon, tiam estas ĝojo por homoj trovi vian haron. Kaj nun vi fakte devas iomete gusti kiel kokosnukso. Ah, bone. Estas bona aldonaĵo al la manĝaĵo, ĉu ne? Pensas, ke tiu jes bone kongruas kun tiu tabuleo. Ili volis forpreni mian manĝaĵon. Oh, ĉak via ĉulo! Se ĉion gustas. Por mi. Do ni nun estas ĉe la stacidomo, ni ĵus finmanĝis kaj tre baldaŭ ni iros al Ŝeĉecino, kie estos nia amikumejo, ĉar ni havas nian apartan domon. Kaj mi ĵus sanigis min ial, mi ne scias kiel, sed vidu tion. Saluton! Saluton! Ĉu vi ĉiuj memoras ĉi tiun aĉulon? Ĉu vi memoras? Perfect, denove li volas. Vi devas esti tre zorgema pri ili. Faru nespecifa foto. Yes, esence. Li konas lian pozicion en la mondo. Ah, perfect al tio. Ok, bone. Pardon min pro tio, mi tute ne atendis tion. Sed li nun estas ĉe stacidomo, mi kredas ie meze inter kie? Germanio, Pollando. Oh, ni ankoraŭ estas en Berlino kaj ni estas ĉe la stacidomo kaj hazarde alia grupo de esperantistoj venaĉis kaj komencis paroli al ni, do ni simple parolos pri tio. Do ni nun estas je la fino de la tago. Ĉiuj ĵus venis al la domo. Zako estas ĉi tie. Rigardu. Evil dia, via dio, kaj hodia mi volas paroli pri la vera evil dia. Ah, yes. Do tio estas Zako. Jen Sophie. Mi estas hazardulo, kio volas. Ŝi vere estas. Ŝi simple sekvis nin al ĉi tiu domo, kiam ŝi renkontis nin ĉe la stacidomo, kaj ni diris, ah, bone, do ni havigis al ŝi liton. Kaj nun mi devas montri kie li estas. Kaj jen Jesse, li estas sen haroj, kaj tio ne estas pro mi. Kaj la bona afero estas, ke ĉinokte mi dormos ĉi tie, kaj estas libera sofo tie, kaj libera sofeto tie, kaj ili du, Zako kaj Jesse, devas batali ĝis morten por ĝi. Fakte, ni estis kune, do fakte ni ne volas batali kontraŭ la alia. Ni establas la regulojn ĉi tie. Ni volas batali ĉiujn. Ni estas tio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon kiel kutime, kaj fek al vi ĝis. Ah, fek! Estas ŝi. Trolos vin kaj ĉampanjigos vin. Kaj ĉutimigos vin kun hazarda tranĉilo. Kaj nun mi iras liten. Mi trovis en tie. Bonan nokton, karaj miaj. Restu kun mi. Restu kun mi. Evil Dia, kio estas pri tiu aĉega filmo?